enne kui me selle toimingu juurde asume, paari sõnaga sellest, kui kaugele me oleme jõudnud ja mis üldse juhtuma hakkab. Täna seisame siis majas, mis 100 aastat tagasi oli ehitatud Tallinna elektrijaamajaks ja järgmise aasta suvel saab taas avatud üheks väga põnevaks kogupere avastuskeskuseks, energiaavastuskeskuseks, kus siis nii nagu meile meeldib öelda, saab olema terve elektrijaama täis põnevus lastele ja peredele, mitte siis ainult Eesti külastajatele, vaid oleme siis oma pilgu suunanud ka väliskülastajate poole. Selles majas saab olema 95 püsieksponaati, mille loomiseks oleme lepingu sõlminud osaühinguga Tentwell. Selles majas saavad olema muutuvad näitused. Saab olema meie partneri ja kaasrahastaja Eesti Energia ekspositsioon foajee korrusel. Ja meie lootused ja ootused selle maja avamisega on suhteliselt suured. Me ootame, et kui seni, kui see maja veel lahti oli, külastas maja näituseid aastas keskmiselt 30 000 külastajat, siis selle maja avades leiab siia tee juba esimesel aastal 100 000 külastaja ringis külastajat. Meil on põhjust sellist prognoosi teha, kuna me kõik ju teame, kuidas on sellised suured ja vahvad objektid külastajad saanud siin varasemalt väga populaarsed on olnud H-keskus Tartus ja Teletorn ja ka Lennusadam ja mitte millegi poolest ei ole energiaavastuskeskus nendest tulevikus vihetsa. Seal Ida-Virumaal nüüd kuuluta siin Eesti energiaavastuskeskusele ja sellega on maal liigutatud cirka 320 000 tonni põlevkivi selle 30 aasta jooksul. Ta mahutab kuskil 4,5 tonni, ise kaalub üle 1,5 tonni. Et see on siis reaalne eksponaat maal toodud siia avastuskeskuse esimeseks eksponaadiks. Ja mul isiklikult on hea meelest selle üle, et meil jube palju räägitakse sellest, et võiks rohkem panustada reaalharidusse ja lapsed võiks rohkem inseneeriat õppida. Siis ma ütlen, et lõpuks ometi on üks reaalne samm astutud selles suunas, et see, mis siin majas olema saab 6 kuu pärast, et see kõik peaks aitama kaasa sellele, et noored tahaks reaalaineid õppida ja inseneerial ennast pühendada. Et... Nüüd võib-olla arhitekt veel seal sinna poolema. Aga äkki tuleb Margit siia ja vaatab, kas saab õigesse kohta. Kaevatud sellisele -1 tasandile ja saab olema niimoodi trepist alla, et kui siit nüüd praegu siseneme, siis meist paremale, seal kus praegu on lihtsalt üks auk, esimene asi, mida siseneja näeb, on planetaariumi kuppel. Planetaarium läheb meil nüüd hankesse niimoodi, et loodame jaanuarit lepingu sõlmida
ja vastik märtsist hakatakse seda juba paigaldama, see tuleb keldkonstruktsioonis. Ja selle planetaariumi kupli peale on Eesti Energia siis partnerina selles projektis kavandanud näidata põnevaid elektrienergia teemalisi videosid. Nii et põhimõtteliselt on see kuppel üks suur kino. Ja kui me läheme siit nüüd edasi, see on meil direktide ala, siit tuleb planetaariumi programmi kuulama. Siis selles esimeses vahes siin on pileti kasvanud. Nii et siia ta tuleb, siin vahes otab pileti. Ja juba siin pileti alas on mitmeid selliseid eksponaate, millega saab katsetada. On planeeritud üks vee-eksponaat, mis demonstreerib vee-energiat läbi kahe korruse. Ja siit teisele poole planetaariumi kuplit jääb ka veel taastuvate energiate alane ekspositsioon, kus siis kõigi erinevate nii tuule, päikese, biodermaal kui ka biomassi energiale on kahe kontrolööd. Ja nüüd pileti ära, kus on kutanud kaks võimalust, et ta läheb siit ja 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 läheb siit. Ja inimesed sealt kuulavad, et juba sellise ürituste paigana on ta väga potentsiaalikas. Ratastuuli, mida on siit, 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 mida on si